Усҟантәи аамҭазы, 27 шықәса раԥхьа Владислав Григори-иԥа Арӡынба дыҷкәынан уигьы усҟан. Аха усҟан ихьчатәын, ҳАԥсынра аӷа иҿагылатәын, абџьар кны иҟаз, иҳамаз, иҳамамызгьы зегь жәдыруеит. Иахьа ихьчатәуп иҳамоу ахьыԥшымра, иҳамоу аҭынчра, абри ихьчатәуп. Уи сара сгәы иаанагоит, абарҭ аҷкәынцәа иахьа ҳаиҩызцәа ҳаԥхьа игылоу абри нарыгӡап ҳәа сгәы иаанагоит, адгыларагь раҳҭоит. Арҭ ихәыҷқәоуп, егьиуп ҳәа шьоукы рцәажәашьа жәбоит, ахәыҷра акәӡам, ақәыԥшреи ахәыҷреи рцәеилагоит, ахәыҷы уи дхәыҷӡоуп. Арҭ иахьа ирымоу рықәраҿы ақәыԥшгьы изааигәоуп, еиҳабугьы изааигәоуп, рыгәҭа иҟоу шәоуп. Шәымҩа лашаны Анцәа шәҟаиҵааит, шәгәы иҭашәкуа, ажәлар рзыҳәан абзиара шәгәы иҭашәкуа Анцәа ишәыциҳәааит. Ажәлар ишәанаршьо агәабзиара, агәамч, шәгәы шаҭаху зегь рыла шәманшәаланы, аҩаш кыр иаӡахо, аӡашә кыр ҳаҵаҳаҿало, зегь рыла ибыбыжда ишәҭны Аԥсынтәыла шԥаҟалеи ҳәа абарҭ анықәгыла нахыс адунеи иқәынхо ажәлар зегьы иџьаршьо шԥаҟалеи, изакә милаҭузеи иқәынхо, закә ҿарузеи ирааӡо, ишԥарыцҳа, ишԥаԥшӡахеи, ишԥабзиахеи ҳәа рҳәартә еиԥш Анцәа иҟаиҵарц, Анцәа ишәыҳәа ҭаабырҭәыла абзиара шәҟаиҵа. Шәакамзааит. Абра итәоу зегьы аџьабаа зымбаз уаҩ шәыҟаӡам, ишәхыжәымгаз акгьы ааӡам, аибашьраан, амларкра, ахьҭакра зегьы шәхыжәгеит. Зегьы убри зегь шәыхганы иахьа, ижәбоит, ҳа ҳааины ҳахьыҟоу Аԥсны аргылара ҳаҿуп, 27 шықәса ҵуеит. Иахьа уажәшьҭарнахыс ҳара аҭыԥ раҳҭароуп, ҳара абыргцәа, ҳара иҳазхоит ушьҭа ҳахьынӡааиз, ҳахьынӡаныҟәаз. Абарҭ рҩызцәа аҿарацәа шәрыхәаԥш итәақәоу ахҩыкгьы. Иҭоуп идуӡӡан. Шәрыхәаԥш итәақәоу ахҩыкгьы, иԥшӡа-ԥшӡа-ԥшӡаӡа, рылақәа ҭыџьџьа, рҵара, рыхшыҩ аа, зегь аа, иахьноугалак уԥхамшьо, роура, рыҭбаара, аԥсуа хацәа. Изныҟәырымгари Аԥсны? Иныҟәырго. Ҳара ҳабзиахара аиҳабацәа. Ҳара ҳрыцхраароуп. Ҳара ҳнарывагыланы аус ҳур, даргьы аус ҳацыруеит, зегьы аус еицаҳуеит, икәаԥ-ҷаҷараӡа Аԥсны ԥхьаҟа ирго.